To my wonderful listeners, One Family TV, wo le mu tana le naŋ kotenke. M baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Salif Kemo Barrow, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita de, a diyaamuta de, a diyaamuta, a ye kumakaŋolu fo de meŋ ye a loŋ ko m be a la audio ɲiŋ taa la, m be a naati la ali ye naŋ de. Aniŋ kendiŋo doo be jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ousainou Bai Sankara. A fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ fintita, a diyaamuta de, a diyaamuta kumakaŋolu la meŋ ye a loŋ ko m be a naati la ali ye naŋ. Aniŋ sindiŋo doo be jee, i ka a fo meŋ ye ko Fatou Camara. Fatou Camara fanaŋ fintita, a diyaamuta de ka a tandi ko, a ko a fele Jaaman bankoo ɲiŋ kaŋ de, moolu meŋ ye a loŋ ko i ka kumakaŋolu fo a ye de, saayiŋ a fele Jaaman bankoo kaŋ de, meŋ be finti la i naa naŋ de, a diyaamuta. Meŋ ye a loŋ ko m be a fanaŋ na kumakaŋo taa la, m be a naati la ali ye naŋ de. Woto m baadiŋolu, ali na ɲiŋ audio ɲiŋ tandi lamoyi aniŋ hakkiloo la. M baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ josoo la de. Koto ke wo maŋ ke Barrow Noto taa time ti, wo mu Barrow Noto money transfer le, money wave. Haa, wolu maŋ ke, i ye a loŋ niŋ i maŋ i la kodoo la dundulaa loŋ, i ka taa dundi ɲiŋ kuu siifaalu le kono. Maanoo feŋ, niŋ i balanta Ala la, Ala ka i jarabi kuu doolu le la. Ɲinnu ye kodoolu domo doroŋ, mennu be diaspora, i maŋ a loŋ i be i la kodoo dundi la ɲaameŋ ti, i ye i la kodoo taa, doolu ye i la sunkutundaaraŋolu saŋ, doolu ye maani boto saŋ, bo sama be keriŋ. So moo buka funti. Niŋ i ye maani boto fula soto, a banta i be a fo la ko m be funti le. Ko ɲiŋ ne ye funti le ba? Be ɲiŋ election ke, ntelu la ɲiŋ parandiŋo le. Ɲiŋ a maŋ mee faŋo, ŋa doolu faŋo train faŋo, wolu funtita faŋo, wolu faŋo haŋ tear gaso faŋo. I ɲanta ka tear gaso train faŋo, i maŋ a loŋ i be a train la meŋ na. I ye funti le. Ntelu, koto ke wo le ɲinnu buka ntelu jaakali. Nte ko si ba, non, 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 nte buka n na energy faŋo use ka a fo ko m be diyaamu la wala kete ke wo le. Ɲinnu kodoo le, i maŋ i la kodoo la bondulaa loŋ. I ye kodoo taa ɲinnu bulu, i ye a fo ko m be funti la le. Nte niŋ nte. Mennu ka a fo ko ate le funti, wolu buka taa. Mennu ka a fo ko ate le funti, kayiti te atelu bulu. Ali ye meŋ ke ali la ɲaatonko faŋo, kayiti faŋo te wo bulu. Wo faŋo la siiɲoo faŋo maŋ siyaa. Wo faŋo ka sii UK faŋo, wo le mu poroŋo ti. UK faŋo la kayitoo, a maŋ a soto noo, a barakoo maŋ a la UK la kayitoo faŋo bondi noo. Wo barakoo le mansakeyo bondi noo la. Nte wo le nte jaakali, Gambia diŋolu faŋo sonta i buka miira diyaa la, i buka miiraroo faŋo soto. Moo meŋ ka a fo ite ko funti, wo faŋo maŋ, a barakoo faŋo maŋ kayitoo faŋo soto noo a faŋ bulu UK. A faŋo maŋ kayitoo faŋo soto. Tubaabu duu faŋo ye a baliŋ kayitoo la, i la kayitoo faŋo, i ko a maŋ qualify pour i ye kayitoo faŋo dii a la. Saayiŋ wo be a fo la ko atelu ye wuli, ali ye mansa bondoo ke. Bari, billahi wallahi, hakkiloo kummaata. Billahi wallahi, hakkiloo kummaata. Hadamadiŋo ɲanta ka hakkiloo soto. Hadamadiŋo ɲanta ka miira le. Kono ka wo le ɲiŋ te funti la de. I ye funti rek. I ye funti. Ŋa i la UDP ka doo fanaŋ moyi, wo be diyaamu kaŋ ka a fo ko tenente. I ye funti rek. Barrow, the elected president, the Republic of the Gambia, the Commander-in-Chief, Adama Barrow, region of Mankama, Jimara. Wo mu Baye Baloo le ti. Baye Baloo le mu. Moo niŋ moo kana ɲoŋ soosoo. Gambia diŋolu ye i la président tomboŋ fo a pareeta. I be muŋ ne kaba kaba la? I ka sunkutuloo, Mandinkoolu ko, i ko i ka sunkutuloo silandi ka a fo ko m bete dii la i keema, aniŋ bori baa ye tu buŋo kono. Bari jeego. Wo niŋ wo bula jula joŋ. Ntolu meta ɲiŋ na ɲiŋ boko boyi la, kabiriŋ 3 years jota, dafa doy. Wolu bee keta jaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ. Demonstration jelu le keta Barrow la? Kabiriŋ Barrow siita aniŋ saayiŋ demonstration 28. Haa, i la ɲiŋ Noto that time, niŋ wo kafuta 28. Yaya Jammeh siita, coup d'État jelu le keta a la? Kabiriŋ Yaya Jammeh siita, i ye coup d'État jelu le ke? Barrow taa maŋ ke coup d'État ti, Barrow taa mu demonstration, demonstration bambaloo. Barrow fanaŋ maŋ ke wo, wolu mu Fanta minnaalu le ti, aniŋ jii suma minnaalu, aniŋ dapasi minnaalu. Haa, wolu mu wo le ti, wolu maŋ ke demonstration le. M bete n na musoo buutee la, i ka taa fo bitaa ye ka a fo ko bi. Kabiriŋ Heroes Award banta, minnu bee be n kajafi kaŋ ka bula n na kaŋ ne, ali ye a bee moyi. Saayiŋ n naata fo n futata Jaamani jaŋ. Moo doolu be jaŋ ne, minnu ye n neŋ, i ye a be jaŋ ne. Biriŋ n futata naŋ fo bii, ŋa Frankfurt ke le ko selew. Saayiŋ n fele Hamburg, nuŋ Hamburg fele a sutiyaata Bremen la le. Doolu ye n neŋ, mennu be Hamburg, mennu be Bremen, ali funti. N fele jaŋ de. Fatou Camara, ali ka bula Fatou Camara meŋ na computer kooma. Ate Fatou Camara fele jaŋ. So niŋ ali tolu pareeta kay, ali funti naŋ ŋa ali je, ŋa ɲoo je. Ali funti naŋ, n be ali batu la, n be jaŋ de. Bii wo de n fele Hamburg. Haa, meŋ laata i faŋ na, funti naŋ ŋa jaakaarloo. Ko West NPP group, m be moolu kontoŋ na. M be meŋ nooma saayiŋ saayiŋ, wo le mu Ba Tombong ti, aniŋ Demba Cuusel fanaŋ fele, a ye message doo forward naŋ jaŋ. M be ali bee kontoŋ, aniŋ moo wo moo be ɲiŋ group o kono jaŋ. M be i kontoŋ na, i toolaa niŋ i kontoŋo. Ali baadimmaa Salif Kemo Barrow faamoo keta. Bari a maŋ ke ɲinoo ti. Baatomboŋ, n kontaanita baake, i ye ɲiŋ message meŋ bula ka koyindiroo ke. Bari bii mu dimaasoo le ti, bari n jikita ko saamatenaŋo, n fanaŋ be wo batuŋ kaŋ, fo kibaari kayitoolu be a safee la. Tuma doo a be jara la, hani a tara i ye a fo le, ali fanaŋ ye wo reditiyolu kumandi, komeŋ moolu ka a ke ɲaamiŋ, ka jee seneyandi. N fanaŋ be moolu tentu la baake, NPP diŋolu mennu be Bajana niŋ Jifarooŋ, m be i tentu la baake, m be i jayi la. M be Jifaroŋkoolu kontoŋ na, because n na videolu ɲinnu jiibee le, nataaloolu ɲinnu, n kontaanita baake. Jifarandiŋo meŋ be a ɲaadaa suutee la jee baake, a maŋ siyaa. Bari mennu fanaŋ be jee fanaŋ, n na miiroolu fatata. Yoo, bari ntolu ka meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka kawukuyaa waatoo doo, waatoo doolu si a fo ko, fo Barrow yaa, wo le ye a tinna i ye Adama Barrow koŋ, walla i maŋ lafi Adama Barrow la. Waatoo doolu i si a miiroolu soto, walla Barrow kundankayaa. Because saayiŋ de miiroolu be futa la wolu to le. Aduŋ m maŋ a miira niŋ miiroolu futata jee a be ke la tana ti puru n na wolu to miira. Moolu be jee mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Barrow ti, i be Adama Barrow support kaŋ. Bari moo doolu niŋ i ye wolu le korosi, i ka kawukuyaa, aduŋ i si miira doolu soto noo. Niŋ ko tundoo la nafaa, saatoo la nafaa, m bee kambenta wolu le la nuŋ. President ye meeting ke jee nuŋ, itolu ko i naata moo dandaŋ nuŋ, i niŋ Bajana kafuta ɲoo ma, i kombatuŋ nana ka i too kuyaa, ka a yitandi Adama Barrow la ko i ye meeting ke jaŋ ne, i ko i bota jaŋ ne, i baadiŋolu le mu ti, bari a fele ntolu fanaŋ murunta naŋ jee le, n na ɲiŋ ne ke jee. Yoo, bari nte ka a fo le Bajana meeting ne mu. Niŋ maŋ ke Jifarooŋ meeting, meeting keta Jifarooŋ saatoo le kono. Bari Bajana meeting ne mu. Bajanankoolu le ye rally kumandi Jifarooŋ saatoo kono, ka Jifarooŋ ke too ti, walla ka Jifarooŋ too kuyaa. Ali ali hakkoo boyindi n na, niŋ nte diyaa la moo doolu ye, bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bajanankoolu le ye rally kumandi Jifarooŋ, puru ka Jifarooŋ too kuyaa. M bee mu wuluu kiliŋo ne le ti, aduŋ n dammaalu ye ɲoo loŋ ne. N na meeting fanaŋ jiibee le, n ɲaa ye moolu je le, mennu maabeeta jee. A bee mu Bajanankoolu le ti, a jamaa baa. A jamaa baa. Motoolu mennu bota naŋ Kombo le baŋ, i kono saŋ. Jifarooŋ diŋolu daalu be jee, bari i ye moolu toolu fo, mennu ye i maakoyi transportoolu la, mennu ka kodoolu dii i la, i ye i toolu fo jee le, n na i toolu moyi, wolu mu Jifarooŋ diŋolu ne le ti. Bari Bajana ye semboo soto baake ɲiŋ to. Wo ye a tinna nuŋ ko, n nana ɲiŋ faŋo fo ko, n niŋ Bajana ye bo pool kiliŋ. Ɲiŋ mu daliili kiliŋ ti n na daliiloolu kono puru n niŋ Bajana ye bo pool kiliŋ. Because Bajana bee ka kartoo fayi Jifarooŋ. Aduŋ niŋ kartoo, musaali fee noo, president boyita Jifarooŋ saatoo le kono. I ko understand, i buka a fo ko Bajana. So, woto tookuyaa ɲiŋ Bajana ka a bondi Bajana le, i ye naa tookuyaa ɲiŋ laa Jifarooŋ kaŋ. So, ɲiŋ meeting meŋ keta, m bee ɲaa je la a be ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Yoo, bari ɲiŋ fanaŋ kee kuuta, a maŋ ke tana ti. Ala ye moo ke meŋ ti, joŋo buka wo tiɲaa noo. Aduŋ Ala ko moo be ke la meŋ ti, a ka ke wo ti le diyaa kuyaa. President Barrow, kunu itolu ye i la ɲiŋ maakaŋo ke, moo bee la ɲaa je. Duniyaa bee be a jiibee kaŋ. Bari President Barrow ye maakaŋ jelu le ke kunu? A faŋo be siiriŋ a la ofisoo kono. Mandina Baa, meeting baa keta Mandina Baa, meŋ ye a loŋ ko Amadou Sanneh niŋ na patiyo la president, wolu le, Musa Drammeh, wolu le maabeeta wolu to, aniŋ executive o moo dantaŋ. Mama Kandeh ye a kuŋo doo Mankamang Kunda, n na moo wili wiloolu le je wo nooma, n na moo meŋ je wo to, wo ye kawakuu sii le ko. Wolu kiliŋ wo kiliŋ, niŋ Jifarooŋ meeting maŋ kaaɲaŋ. Woto n ko, kiyankoolu, ali na n faŋo dahandi. I kili, ite i la ɲaakuyaa niisoo meŋ be ali la faa la, niŋ a faata, i naa ali bee kafu a ma, ali ye a ɲimi. Aduŋ, niisi meŋ faa mu saama ti, wo maŋ bina kala sumaŋ sii de. M be ɲiŋ fo la ali ye ko, ali na duŋ ɲoo kaŋ, n na ɲoo kaŋo ɲaɲaa. N na ɲoo kaŋo ɲaɲaa. N ka a fo le politikoo, n dammaalu ka sii le, n ka a fo politikoo maŋ jawu soto, politikoo kay noo fenkoo le mu. Bari m bee ye a loŋ ko politikoo meŋ be keeriŋ, n ka jee le ɲoo fee le, bari jawuyaa be a kono. N ka tara jee le ka ɲoo fee le, m be ɲoo saayi saayi la a la. Bari feŋ wo feŋ be duuma, m bee ka a loŋ. Aduŋ m bee le fanaŋ ye a loŋ. Ali n na kafu ɲoo ma, Adama Barrow, n na a kaɲandi. N na a kaɲandi. Kuma jamaa le fota ɲiŋ beŋo to. Aduŋ n na i bee lamoyi le. Alhaji Modou Sanneh ye beŋo fo, a ko, UDP nkoolu, ali i dahaa nendiroo la. Because a ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, UDP nkoolu le mu nendirilaa baalu ti Gambia bankoo kaŋ. Hani Alhaji Modou faŋo seedeyaata wo la. A ko UDP nkoolu, ali i dahaa nendiroo la, ali ɲoo mudaariyaa. Alhaji Modou ye wo fo. Bari Alhaji Modou bota jee, i ye loudspeaker bondi Alhaji Modou bulu. Ba Ousainou ne naata la speaker muta, a ye nendiroo ke, a ko President Barrow maŋ feŋ loŋ. A ko walla a ko a maŋ kuu loŋ, niŋ a tara n si a ɲiiɲandi noo, a ɲaamira a ye a fo wo le ɲaama, mennu ye lamoyiroo ke. Bari a ko hani de, a ko moolu kana a miira ko a ye a neŋ ne de, a ko a maŋ ke nendiri ti. A maŋ kuu le loŋ, a maŋ feŋ ne loŋ, a maŋ karaŋ, komi a maŋ karaŋ ne, a naata a fasari wo ɲaama. Bari ntolu la yaa to, niŋ i ko moo ye ko i maŋ kuu loŋ, walla i ko moo ye ko i maŋ feŋ loŋ, wo mu muŋ ne ti, fo wo nte nendiroo ti baŋ? Bari Alhaji Mody be siiriŋ, Alpha Bah, ate le siyaata i bee ti wo kafoo kono. Domandiŋ nte, a maŋ a fo Ousainou ye ko i be meŋ ke kaŋ, nte m bota dandalaaroo ke kaŋ wo le. N ko, Ala maŋ moo ke meŋ ti, moo kana i faŋ batandi. Ali n faŋo ye karaŋ bii, ntolu kiyankoolu. Mama Kandeh meŋ naata teŋ, moo 100,000 niŋ feŋ, a ye wolu soto kartee fo wala last election. President Barrow bo moo 400,000 niŋ feŋ. President Barrow hani a tara Musa Alfa moo 100,000 le bota a kuŋ. Mama Kandeh moo 15,000 le bota a kuŋ. N na misaaloo taa wo la, walla moo 25,000 le bota a kuŋ. Mama Kandeh la moo 75,000, niŋ wolu laata President Barrow moo 300,000 kaŋ. Hani bii a ye a kaɲandi le. Fo ali buka ɲiŋ bitilanto miira baŋ? Ɲiŋ doolu mennu ye a loŋ ko i bee be teŋ, ali naa jiibee, jamaa le loota election la wolu kaŋ. N na estimate baŋ, Essa Faal ye kartee kese jelu le soto? Fo hani bii niŋ wo niŋ Ousainou Darboe kafuta ɲoo ma, i niŋ ɲiŋ moo doolu bee kafuta ɲoo ma, ali ye a miira nuŋ ko wolu be ɲinnu bondi noo la, kartee kese jelu le be Gambia bankoo kaŋ? Fanneenewo maŋ betee. Fanneenewo maŋ betee. N na diyaamulaalu bee moyi le. N na moyi fanaŋ ko, i ko, n na Lanjaa ɲaama, Lanjaa bututu, n na wo moyi wo le la. A ko moo kiliŋ dammaa, wo le bota Jifarooŋ kono, n ka a fo ko moo keme niŋ feŋ. I ye a loŋ, ɲoo neenewo le mu, aniŋ nte ka a miira nuŋ ko kuwo doo mu tawoo le ti, politikoo tawoo le mu wo ti. Because meŋ keta ko moolu mennu sawunta, a maŋ ke ko Jifarooŋ saatewo dammaa le mu de, Jifarooŋ saatewo dammaa de. Be dulaa bee be jee. I ko, ali naa naŋ, moolu mennu bee sawunta, n te ali bee kumandi noo la kiliŋ kiliŋ. Kafu niŋ kafu, n te ali bee kumandi noo la, ali naa ali bee kafu ɲoo ma baŋ, n na ali bee introduce ɲoo la. Biriŋ kiyaŋ konoto fo ka naa. I ye wo le kafoo taa, i ye a bee konti ɲoo la, i ko moo keme niŋ feŋ, ɲinata nangamoo ɲiŋ na. Bari i maŋ a fo ko wo bota Jifarooŋ saatewo dammaa le kono. Hakkilimaalu ye kumoo moyi le. Hakkilimaalu ye kumoo moyi le. Ɲiŋ kuwo le ye ɲinnu dimi, i ko be wo le mitiŋo faŋ faŋ, niŋ i ye a je a kumandita Jifarooŋ saatewo kono. Ɲiŋ mitiŋo meŋ president wo ye a ke jee, i ko moolu sawunta, n na a moyi diyaamulaa faŋo la, a ko wo le faŋo ye i kamfaa, i fanaŋ lafita wo makatoo le bayi la, n na wo moyi diyaamulaa la jee. N te haaɲi la a too fo la, because n na ali fala. I ko understand. N na a moyi diyaamulaa la jee, a ye wo fo jee. A ko be wo le makati bayoo la. Aduŋ i ye wo makatoo, i ko ka wo le bayi, bari i maŋ futa ntolu taa ma. Because ntolu la saatewo ye fenkoo meŋ ke jee, n na ko di ɲiŋ programme meŋ ke nuŋ Jifarooŋ. A maŋ mee, n na saatee diŋolu dammaa. N na mitiŋo ke wo dulaa le to, n na beŋo ke wo dulaa le to, tili fula beŋo ke wo dulaa le to. I la moo maŋ ntolu la wo moo sii. Wo beŋ, wo mu saatee diŋolu dammaa le. Woto Batombo, ala baraka baake. I la ɲiŋ koyindiroo fanaŋ beteyaata baake. Aniŋ Batombo, n ka daameŋ to koyindi. I ko meŋ sawunta aniŋ moo worowula. Moo worowuloolu m maŋ a loŋ wolu mu jamaa le ti naŋ. M maŋ a loŋ wolu mu jamaa le ti naŋ. Waaye i ka Fandiŋ meŋ fo, Fandiŋ Jaay meŋ ye a loŋ ko n na a moyi Ba Ousainou be a fo kaŋ, i ye a introduce, m maŋ a la diyaamoo lamoyi. Bari n na Ba Ousainou na diyaamoo lamoyi le, a be Fandiŋ Jaay fo kaŋ. Fandiŋ Jaay meŋ ka a fo, a nana keta nuŋ NPP la kiyaamaanoo ti. Congressoo naata a bota jee. A la boo wo to, palaasoo to aniŋ bii teema, wo suuyaata sanji 5 la le ko. Because ɲaama after 2021, Congress meŋ keta 2021 naŋ, niŋ hakiloo be a kaŋ. Wo niŋ bii teema wo meeta le ko. Niŋ bii wo ka a faŋ kumandi nuŋ ko, you know, NPP la kiyaamaanoo, i lafita le kibaari kayitoolu le ye a safee wo ɲaama, because wo mu kuma baa le ti, niŋ wo fota. Bari wo la naŋ ko, ali la kiyaamaanoo faŋo ɲanta finti la le, walla kiyaamaanoo ye muɲa baŋ, niŋ kibaari kayitoolu ye ɲiŋ janjandi luŋ wo luŋ. Kiyaamaanoo fanaŋ ye kumandiroo ke wo radio stationolu to, radiolu minnu be a kankulaa la, ali la Jifarooŋ kiyaamaanoo fanaŋ ye diyaamu. Ka a yitandi ko meŋ ko ɲiŋ bota kiyaamaaniyaa la, nte le ye a seyitaanoo to, aduŋ Congress le ye nte seyindi jee, saatee moolu le ye n tomboŋ ka ke kiyaamaanoo ti, aduŋ biriŋ a bota kiyaamaaniyaa la, m be jee a meeta, a naata a fo ko a bota patiyo ɲiŋ kono le. Biriŋ Keba Madi naata, Keba Madi a la patiyo loo, a ko ate be NDP le. Wo NDP fanaŋ, niŋ a fota a be loŋ na le, because a la messageolu meŋ a ka i bee bondi, i be moolu buloolu kono le, NDP la groupoolu kono. Because nte ka audiolu soto, Amadou Sankare le ka a kii n ɲe, n ka audiolu je groupoolu kono, n na audio jamaalu soto meŋ ye a loŋ ko i ka a too safaa kaŋ ne, i ka a fo fanaŋ ko a bota Jifarooŋ. N na wo audiolu jamaa soto. A la last messageo fanaŋ faŋo be m bulu. Niŋ wo kumoo soosoota, m be a janjandi la le, i ko understand, moolu ye wo je ko meŋ ko no, ɲiŋ be a faŋ introduce kaŋ ko a bota miŋ to le. NDP le. I ko understand. Wo koolaa fanaŋ, Batombo ye meŋ fo a si ke noo wo ɲaama le. NDP niŋ NPP ka muluŋ. A si ke noo a le, i lafita a fo la le ko, NDP la keyaamaanoo meŋ be Jifarooŋ, Fandi Njai, wo le sawunta i ko NPP. Kaatu mutu ɲaama Keba Madi fanaŋ, niŋ a ye ɲiŋ moyi, a fanaŋ be kumandiroo ke la jee le ka a ɲininkaa fo a bota a la patiyo kono, fo a maŋ bo a la patiyo kono. But NDP niŋ NPP maŋ kiliŋ. NPP wo le mu President Barrow la patiyo ti, niŋ a ye a tara nuŋ ko kankularilaalu a bota i kono. Walla nto Ba Hussein faŋo fo itolu le maŋ a fo ko a ye baŋ, fo Ba Hussein fanaŋ patiyo la jaka saama baŋ, m maŋ a loŋ. Bari niŋ a ye a tara jaka saama le fanaŋ, m be a fo la a ye ko NPP, wo le mu President Barrow, His Excellency Doctor Alhaji Adama Mahmoud Barrow, a faŋo ye meŋ kumandi, a ko Alhaji Modou Sanneh diŋo, wo la patiyo mu NPP le. So NDP, wo le mu Keba Madi la patiyo ti. Wo fanaŋ mu President Barrow la brother le ti, bari i maŋ ke pati kiliŋ. Tuma doo patiyolu mulunta i fee. So ɲiŋ dulaa nuŋ kummaayaata baake. Aniŋ i la député fanaŋ Lamin Ceesay, n na kuma kiliŋ tomboŋ jee, ko i la député kotoolu meŋ tarata jaŋ, i ye dookuwo meŋ ke, ka siloo ɲiŋ daa dundi jee, maybe, niŋ a maŋ i ka saa futiyandi la ko Pa Keba Koli, wo ye dookuu ke wo. A balafaa warata baake. N buka paree ka kumoo doolu jaa. Bari n futata politikoo time meŋ to, n te kuma ti la jee, n be ɲoo soo kaŋ ne domandiŋ, n be ɲiŋ kari dantaŋo dii la. Bari n be ɲoo jaabi la, a be seneyaa la fanaŋ banku diŋolu ma. Jamaa le be tooɲaa kaŋ. N te n dee la de. N be jaabiroo ke la. Wo kana hadamayaa tiɲaa n dammaalu teema nak. Ɲoo kanoo meŋ be n dammaalu teema, wo kana wo bondi n dammaalu teema. Aduŋ wo kana tinna n maŋ diyaamu telefonoolu fanaŋ to. Wo kana hadamayaa feŋ tiɲaa, n be tooɲaa le fo la ɲoo ye, fo n naa je kartoo ye fayi, President Barrow ye muru a la State House o kono. Bari moo te kuma fo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, walla i lafita moolu hakiloolu jakasindi la, puru ite la candidate o taa State House, i ye nte la candidate o bondi jee, nande n ko horomoo niŋ buuɲaa le be n niŋ ite teema. A tara ite wo horomoo niŋ buuɲaa meŋ be nte niŋ ite teema, ite maŋ wo juubee. N ko, Pa Keba Koli maŋ kata kuu ke, meŋ be a tinna, you know, yuruwaa be naa Kiyaŋ saato, Kiyaŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye. Bari Pa Keba keta katalaa ti baake, puru yuruwaa kana naa Kiyaŋ bankoo kaŋ. UDP le ye Pa Keba dii. Pa Keba niŋ Lamin Ceesay, a niŋ wo le loota niŋ, not Lamin Ceesay. Okay, sorry. Lamin Ceesay niŋ Lamin Sanneh, Landing Sanneh le loota nuŋ. Mistake. Bari Pa Keba biriŋ a naata ko i ye a joo a la bataa la, Pa Keba ye miŋ ne faŋo pulani Kiyaŋ ye. Kiyaŋkoolu minnu ko Pa Keba bataata le, a soronta. Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye. Tuma doo nte yanfata a ye wo kuwolu la. Bari n be seyiŋ kaŋ na politikoo kamma, aniŋ politikoo la nafaa kamma. Because ali be meŋ, ali be a too use kaŋ politikoo la nafaa le kamma, ali maŋ a la saayaa juubee. Woto n fanaŋ be a too fo la politikoo la nafaa kamma. Pa Keba ye kata kuwo meŋ foloo foloo ke, wo le mu yuruwaa kana soto Kiyaŋ kono. Pa Keba ye kata kuwo meŋ foloo foloo ke, wo le mu wo siloo meŋ ye a loŋ ko a dedaata, a kana naa Kiyaŋ kono. Hani bii a message o be jaŋ ne, a be moolu bulu. Bari ali naa n na saabantawo, n na duwaa a ye arijanna, n na duwaa a ye junube kafaroo la. Bari Pa Keba loota le de a ko, Kiyaŋkoolu, ali kana taa ɲiŋ siloo bere la dulaa, President Barrow be bere la kenseŋo, naata ali la siloo dookuu la, ali maŋ sula sila la. Samaa ye tiɲaaroo ke mennu la kooridaalu kono, miŋ a tinna i maŋ taa wolu maakoyi. Jambandoo miŋ ne moo dii senelaalu la, ali kana ali la senoo tu jee, ali ye taa a la bere la dulaa. Pa Keba ye wo le fo audio. N bee ye a lamoyi tu. N fintita n naa jaabi. N niŋ moo jamaa, n fintita n naa jaabi. N diyaamuta radio le to ka ali la wo kumakaŋo no bayi. Wo maŋ ke jamaa la ɲaa la. Niŋ a tara wo sulata yuruwaa la nuŋ, wo luŋ. Haa, dennu de, ɲaamira de, meŋ keta wo te ke la, meŋ fota a te wo fo la. Bari a maŋ suula Kiyaŋ na yuruwaa le la. Pa Keba biriŋ a keta député ti, fo luŋ meŋ Ala ye a niyo taa, yuruwaa kuu jene mu Pa Keba nene meŋ samba naŋ Kiyaŋ bankoo kaŋ? Kiyaŋ saatee jamaa fanaŋ. Ali finta ali ye wo fo n ye. Aniŋ Lamin Ceesay meŋ be jee saayiŋ saayiŋ teŋ, yuruwaa jene mu Lamin Ceesay meŋ samba naŋ Kiyaŋ kono? Nte maŋ a je de. Haa, n maŋ a je. Bari President Barrow la yuruwaalu, n ɲaa be wo je kaŋ ne, Kiyaŋ muumeo bee kono. Aniŋ saatee wo saatee fanaŋ si loo noo le, i ye a fo ko President Barrow ye ɲiŋ ne ke. I ko n maŋ sula siloo la. N sulata miŋ ne la, wo le mu n na baluwo le. Bari itolu mennu bee be wo meeting dulaalu to faŋo to, jamaa le be senoo ke kaŋ puru a la baluwo. Aduŋ i te a fo la ko jambandoolu te keeriŋ, i te a fo la ko sene jooraŋo te keeriŋ. Bari President Barrow de, wo ye siloo bondi ntolu ye Kiyaŋ ne, Sankandi, a ye a samba fo Kuuriŋ koto, a ye a samba Kantoŋ Kunda, a ye a samba Jaali, a ye a samba Tankulaari, Misirawolu, wolu bee mu ntolu la suuloolu le ti, because nuŋ to, ntolu la wo siloo taamoo, wo le koleyaa, wo niŋ jahannama taa le be koleyaa, suŋandi. Koleyaa meŋ be wo to, aduŋ ntolu Kiyaŋkoolu mennu be Kiyaŋ kono, ntolu ye Ala tentu le de, ntolu sulata siloo la le de. Bari moolu le ka a fo Kiyaŋ maŋ suula siloo la, mennu ye a loŋ ko sila kendoo le be wolu yaa. Moolu le ka a fo ko Kiyaŋ maŋ suula kuraŋo la, mennu ye a loŋ ko kuraŋo ne be wolu yaa, ka kuraŋo ka mala wolu yaa le 24 hours. Woto n be ɲiŋ fo la ali ye ko, ali te moolu neenee la noo, aduŋ Kiyaŋkoolu niŋ ali ka wolu le neenee ali kuŋ kiliŋ nafaa kamma, alikiyaama ali niŋ be kiitii la le de. Ali niŋ be kiitii la le de. Ali tolu la palaasoolu, ali ka meŋ soto, ali be wolu soto la le. Ali niŋ wolu te wo talaa la. Bari ali be ntolu le foondi la de. Ali be ntolu le foondi la de. President Barrow, niŋ ali maŋ a kaɲandi, niŋ a diyaata a ye, a la sanji 5 labaŋo, a si kali tambi Sankandi la, a te duŋ na Kiyaŋ konoto, moo te kuu noo la jee. Jamaa le ye wo laa ali kaŋ, ali la ɲiŋ moolu diŋolu mennu ye a loŋ ko ali ye palaasoo dii i la. Aduŋ, ali si i murundi noo wo palaasoolu to le koteŋ. Because ntolu be wo le ɲaama. Ntolu mu wo le fanaŋ. Bari itolu si i la baluwolu soto, i ye i la koridaa ɲimmaalu loo, i ye i la moto daajawolu borindi, dipitee buŋo ka mennu dii i la, i ye i la alawansoo bee soto, ali te a loŋ na faŋ ko i ka jelu le soto alawansoo la. Niŋ ali niŋ i benta fayi noo, daadiyaa kumoo niŋ buluduŋ buloo dammaa le be ali niŋ i teema, bari i nanata darsoo dii la. M be imam ratiboo fanaŋ kontoŋ na, m be i ye duwaa ke. M be wo fanaŋ kontoŋ na. Bari m be meŋ fo la ali ye, ali la n demoo, nte wo de, meŋ maŋ jifaaroolu loŋ, tuma doo wo se wuuri. Bari nte wo kontaanita, because n na meŋ je jee, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa a loŋ Jifaaroŋ diŋolu, Jifaaroŋ NPP diŋolu, wolu te maabii la wo beŋo to, aduŋ i maŋ maabii. Wolu kuŋo faata. Jifaaroŋ fondinkewolu mennu ye a loŋ ko moolu ye i je. Jifaaroŋ diŋolu, moolu ye mennu je, moolu ye mennu loŋ. Moo wo moo ye Jifaaroŋ loŋ, i ye taa i la videolu jiibee, i be a loŋ na le ko, haa, luntaŋ ɲaadaa wo le siyaata. I be wo le fanaŋ je la. Bari i be ɲaadaa meŋ je la Jifaaroŋ diŋo, wo be ke la kiliŋ kiliŋ ne. Wo be ke la kiliŋ kiliŋ ne. So, message o fele a jamfata, ntolu nek, n ka faama diyaamu la. Bari bituŋ niŋ diyaamu fanaŋ naa dati, m buka pari ka a bula. N lafita interview le faŋo ke la ɲiŋ luŋo kono, puru ka ɲiŋ kumoo doolu seneyandi jee. Tuma doo a si ke noo saama n na wo ke. Yoo, bari niŋ n na ɲiŋ bula teŋ, a si ke noo interview wo be koleyaa la koteke, puru ka naa wo ke koteke. Bii n na interview ɲiŋ start le nuŋ, niŋ Amadou Sankare, bari a ye a tara nuŋ a niŋ moolu ye interview fo. So nte lafita duŋ na jee le puru 5 minutes, bari UDP nkoolu le maŋ soŋ, i ko a ye n jendi puru n kana continue. Yoo, bari no m maŋ wo muta feŋ ti. Politicien o buka kamfa. N ko a ye no problem, niŋ i ye luŋ doo soto. Ate niyo kuyaata meŋ ye a tinna i ye wo ke, bari n ko a ye niŋ i ye luŋ doo soto. Bari waatoo siita le, n te n dee la, niŋ i naata m be diyaamu la le, m be i la kumakaŋolu jaabi la le, ntolu ye a loŋ ne, ntolu ye beŋo meŋ ke, i ko ntolu la beŋo meŋ ye i duŋ beŋo to. Wallahi, hani niŋ a tara i ye Gambia bankoo bee le kumandi, i te wo beŋo ɲoŋ ke noo la Kiyaŋ kono, Jifaaroŋ kono. Because n ŋa a ke daameŋ to, i maŋ a ke wo. I ye a ke daameŋ to, ntolu la saatee be n dulaa la moo to. Bari saatoo ka moo meŋ sindi noo wo to, itolu maŋ wo sindi noo wo to. Bari n ŋa a loŋ ko i ye moolu bondi naŋ saani meŋ tereŋ, i ye motoo kii biriŋ Kiyaŋ konotolu ka naa, i ye motoo bondi biriŋ Jaarawolu to ka naa, i ye moolu bondi Kombo, motoolu mennu ye a loŋ ko i naata. N ŋa a moyi le, mennu ye wo kodoolu dii i la, i ye toolu fo le. Wo to i te wo soosoo noo la. I ye bankoo bee le bendi Jifaaroŋ. Bari ntolu la saatee be n dulaa to, i maŋ woto faŋo faandi noo. So m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali baadiŋmaa Saliou K Mo Barrow. Faamoo ke la, bari m be lamoyiroolu la, m be jiibeeroolu fanaŋ na. Bari ntolu fanaŋ de, i ye tara a fo la n ɲe ko ali maŋ ke feŋ ti NPP, wo le fisiyaata n ɲe UDP partiyo wo ye mara bankoo. Ala baraka. Assalamu alaikum. Moolu doolu le be a fo kaŋ jaŋ, i be diyaamu jamaa le fo kaŋ ka a fo ko niŋ Adama Barrow gaɲeeta, moo wo moo ye a ɲaa kuyaa, moo wo moo fintita a demonstration la, i be moo bee faa la le. Baawo politikoo loŋ, moo wo moo muŋ diyaata newo ye, i si a fo noo kafoo kono le. Baawo politikoo le mu wo ti. Bari ŋa a loŋ ne ka a fo ko m be ɲiŋ fo la wo diyaamu la le ko, niŋ Adama Barrow i ko ate le winta, aduŋ a maŋ win tooɲaa kaŋ, a maŋ win siloo kaŋ, a maŋ win democracy la. Nte be tara la moo foloolu kono, muŋ ye a loŋ ko we are going to lead the demonstration in that country. Nte, niŋ a maŋ win tooɲaa kaŋ, a win tappaleyaa niŋ bandiyaa kaŋ, I will be one of those people to lead the people in the demonstrations. Moolu ka baku, i ka wa i baku doroŋ. Baawo ŋa a loŋ ne ko atelu nene maŋ ali faŋ suŋ demonstration organisation ali faŋ ye. Ali nene maŋ taa ali faŋ ye siloo kaŋ, niŋ moolu maŋ strategy landi atelu ye, ali buka a ke noo ali faŋ ye. So, niŋ atelu ko ali be moolu bee faa la le, let's go ahead. Ŋa a loŋ ne ko de, niŋ i maarii believe-ta ko ite tajiranteyaa ke la, moolu ye i kanu le. Woto kana moolu la karitewo suuɲaa biriŋ kumaasi dulaa to. Ite ye taa i la campaign ke doroŋ, aduŋ moo faŋo, niŋ i maarii faŋo ye kuluwo faŋo soto, haa? A keta ɲaa wo ɲaa, alifaalu, i buka kaŋo laa i la, i buka faniyaa fo, i buka faniyaa laa i la. Because niŋ i ye a ke doroŋ, ite bukolu fuwaaroo, niŋ fankamaa, niŋ fankamaa ye samba kiitiyo la. Ite bi naa muta koteŋ, i ye i ɲaayaa koteŋ, ka i ye m baa la, i ye moolu kii a kaŋ. Wo be a tara i ye kumakaŋo fo, wo le ye i haunt after. Aduŋ a maŋ jari wo la Gambiyanolu, n ka finti waati wo waati, n ka kuma fo muŋ ye a loŋ ko n te a noo la. Politikoo maŋ jari wo la. Ali ŋa n na politikoo in a civilized way. I be Adama Barrow, yes. I la Adama Barrow agenda, i ye a loŋ ne baŋ? I even know Adama Barrow agenda, i maŋ a loŋ. Try and know the president's agenda. I ye a la agenda promote, i ye a waafi moolu ma. Moolu ka wo le ke. Bari waatoo de finta, Ousainou Darboe teŋ, Ousainou Darboe teŋ, ali be a neŋ na, ali be kumakaŋo bee fo la ma. Ali a loŋ ka a fo ko Ousainou Darboe diŋolu fanalu i menta le, a barindiŋolu menta le, a la family, they are big people in the country and even outside the Gambia. Bari waatoo waati nendiroo ka Alpha neŋ waatoo waati, a maŋ ɲiiɲaa. Because a ka Sonko naati naŋ, Sonko ɲiŋ ka naa, wo le mu fitina ti, a ka naa kuu jamaa wuluu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. N be a fo la a ye ko, ali a try, ali ye ɲiŋ dobondi a la kuwolu kono. Ali ŋa buuɲaa niŋ horomoo samba, a kummaayaata le. Ŋa diyaamu doo fanaŋ moyi, m maŋ a kaŋo soto bari, n sabita diyaamoo bari, a ko i ye sila wuliŋ yeloo ke lawyer Ousainou Darboe la kono. M maŋ a loŋ doctor jumaa le ye wo fo i ye de, bari human species aniŋ monkey la species, i buka combine, yeloo buka combine noo. It causes death, rapid death. I la DNA faŋ maŋ ke kiliŋ ti faŋ. Moolu la DNA mu kiliŋ ti, i ka wo le infuse noo into each other to form, to make sure the person survives. Bari niŋ i maŋ a ke wo ɲaama doroŋ, you cause death. C'est-à-dire, i wonte ka i lafi moolu la life le save la. Bari moolu ka ite maarii inform, a si ke noo, i buka a fo, i buka kibaari kendoolu laa. Aduŋ, it's dangerous to give haphazard information to the people. Because niŋ i ye a ke doroŋ, i ka i la darajuloo jendi, even though i kana tooɲaa, moolu ka a fo, ɲiŋ mu faniyaa folaa le ti. A daa maŋ jari wo la. So the best thing moolu si muŋ ke noo ko, ali ŋa na politikoo ke in a very civilized and democratic way. N kana ɲoo neŋ, n kana ɲoo Alpha neŋ. Ko niŋ moolu Alpha neŋ, a be Alpha neŋ na le de. Bari maybe muŋ ka moolu Alpha neŋ, wala Alpha, in fact, i maŋ i la Alpha buuɲaa, i maŋ i horoma. Because moo wo moo ye i la Alpha buuɲaa, i ye a horoma, i te moo doolu taa neŋ na. Because i ko respect is reciprocal. I be a loŋ na ka a fo ko niŋ ŋa moolu Alpha neŋ, a si joo noo, that means, m fanaŋ ŋa Alpha neŋ. Woto moo wo moo ye i la Alpha buuɲaa, i ye a horoma, i ye a respect, i ye a loŋ ka a fo ko ite de, ite mu diŋ kendoo ti. Aduŋ i sotota futuwo kono. I maŋ ɲaŋ soŋ na ka moolu la alifaalu neŋ. I maŋ ɲaŋ a ke la. Nte de, President Adama Barrow de, m maŋ a fo de a buka a ke, bari nte de maŋ Alpha nendiroo moyi. Lawyer Darboe the same thing. Halifa the same thing. Mama Kandeh the same thing. Essa Faal the same thing. And all the other political leaders, nte buka a moyi i be alifaa neŋo ke la. But this support meŋ ali ka wolu faasaa. Ali ka moolu alifaalu neŋ. Wo mu kuluubaliyaa niŋ balakiliŋ baa ti Gambia kono. Aduŋ moolu ɲanta ŋa a taa ŋa ɲiŋ dobondi n na kuwolu kono. Niŋ m maŋ a bondi kuwolu kono, niŋ Mansakunda, Adama Barrow, a jamfara siyaata, he'll be one day out. Somebody will take over. So niŋ wo ye a taa, juubee saayiŋ muŋ keta? Moolu ye a loŋ ko APRC, very good people were there, but you have some people miŋ ye a loŋ ko kuluubaliyaa be i baloo kono. Bii, i keta ɲaadii? They are just like nothing up to in the country. Moo buka i maakoyi, moo buka i je. Wo tuma ali ŋa a dooɲaŋ dooɲaŋ, politikoo maŋ jari wo la.